Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, alhamdulillah. Sekali lagi dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu dalam rancangan tazkirah, siri tazkirah kali ini. InsyaAllah kita akan sambung tazkirah kita berkenaan dengan siri kedua tentang alam-alam kematian dan juga tentang perjalanan ataupun musafir kita ataupun pengembaraan kita di atas dunia ini. Seperti mana yang telah kita ceritakan sebelum ini, bahawa manusia ini akan menempuh 5 alam. Manusia ini akan menempuh 5 alam ataupun akan menempuh 5 pengembaraan ataupun permusafiran mereka. Itulah ya semua. Iaitu yang pertama alam roh. Yang kedua alam rahim dalam kandungan ibu kita. Dan yang ketiga alam dunia. Yang keempat alam barzah dan yang kelima alam akhirat. Tuan-tuan, jadi sedia maklum kita sekarang berada di alam yang ketiga, iaitu alam dunia, yang mana di alam ini tempat kita mengumpul segala amal kita, mengumpul segala pahala kita untuk kita bawa sebagai bekal kita menuju satu alam seterusnya, iaitu alam kubur. Ada di antara keluarga kita yang telah pergi meninggalkan dunia untuk pergi ke alam yang seterusnya, iaitu alam yang keempat, alam kubur. Sedia maklum, nenek kita, moyang kita, atuk kita, dan ada sebahagian di antara kita yang telah kehilangan ibu dan ayah, pergi meninggalkan dunia ini, dan begitu juga rakan-rakan kita, kaum kerabat kita, ada yang dahulu meninggalkan kita, pergi ke alam yang seterusnya, itulah alam barzah. Tinggal kita tuan-tuan, puan-puan yang masih hidup di atas muka bumi ini. Kita renung sekejap dan kita renung sebentar, sejenak. Cuba kita pikirkan apakah bekalan yang akan kita bawa. Apakah bekalan kita sudah cukup untuk kita bawa ke permusafiran kita, pengambaran kita yang jauh lagi, iaitu alam barzah. Satu alam tempat kita akan datang untuk menunggu alam seterusnya, iaitu alam kiamat, iaitu alam barzah. Kata Nabi, orang yang selamat di alam barzah ini, alam kubur ini, maka insya-Allah perjalanan yang seterusnya dia akan selamat. Dia akan terus selamat menempuh ke alam yang seterusnya, iaitu alam akhirat. Tetapi kalau di alam kubur, alam barzah, dia tidak selamat dan dia tidak dapat membawa bekalnya, maka akan payahlah, akan bertambahlah kesusahannya besok bila menempuh alam yang seterusnya yang paling besar, iaitu alam akhirat. Dalam kitab yang dikarang oleh Imam Al-Qurtubi disebutkan sebagai berikut. Tersebut dalam hadis bahawa sebahagian nabi-nabi berkata kepada malaikatul maut. Ada nabi-nabi sebahagiannya berkata kepada malaikatul maut. Kata nabi-nabi tersebut bertanya kepada malaikat, adakah punya utusan yang engkau kirimkan lebih dahulu untuk mengingatkan manusia? Maka jawab malaikat, ya, demi Allah telah banyak sekali utusanku, kata malaikat. Iaitu berupa sakit. Utusan ya, berupa sakit.
berupa tumbuh uban, jadi tua bangka, kurang pendengaran, penglihatan berubah, maka apabila orang-orang yang tertimpa itu tidak ingat dan tidak bersiap sedia, lalu pada saat dicabut nyawanya, saya pun berseru kepadanya. Malaikat pun berseru kepadanya. Bila sudah ada utusan itu, kata malaikat, utusan itu seperti tumbuh uban, ya, rambut kita dah tumbuh uban, janggut kita pun dah beruban, umur kita pun dah tua, dah meningkat tua, itu utusan. Penglihatan kita dah mula tak berapa terang, pendengaran kita dah mula tak berapa terang, ya. Maka kata malaikat, jika sampailah saat dicabut nyawa kita itu, maka malaikat akan bertanya kepada orang itu, kata malaikat, bukankah saya telah mengirimkan kepadamu utusan demi utusan dan peringatan-peringatan sebagai mengingatkanmu? Dan kali inilah utusan terakhir yang tidak ada utusan lain. Sesudah saya, dan sayalah pemberi ingat terakhir yang tidak ada lagi mengingat lain yang akan datang kepadamu sesudah saya. Jadi para nabi pun bertanya kepada malaikatul maut tentang utusan-utusan yang akan diberi peringatan pada semua manusia, ya, sebagai peringatan supaya bersiap sedia, yaitu diantaranya seperti yang kita sebut tadi, bertumbuhlah uban di rambut kita, janggut kita, yang laki-laki yang ada janggut lah, wanita yang tidak ada janggut, tumbuh uban, ya, tumbuh uban. Kemudian mata pun dah tak berapa terang, pendengaran pun tak berapa terang. Maka kata malaikatul maut, itulah di antara utusan-utusan yang akan diberi pada manusia itu. Maka bila sampai saatnya dicabut nyawa, kata malaikat, bukankah saya telah mengirimkan kepadamu utusan demi utusan dan peringatan demi peringatan sebagai mengingatkanmu? Dan kali inilah utusan terakhir. Datangnya malaikat mencabut nyawa itu adalah, malaikatul maut itu adalah utusan terakhir. Yang tidak ada utusan lain yang sesudah saya, kata malaikat. Sayalah pemberi ingat terakhir yang tidak ada lagi mengingat lain yang akan datang kepadamu sesudah saya. Kemudian dalam kitab juga disebut bahawa setiap matahari terbit dan terbenam, pasti ada malaikat yang berseru, wahai orang yang berumur 40 tahun. Inilah saat menyediakan bekal. Kerana saat ini fikiranmu masih cerah, badanmu masih kuat. Dan wahai orang yang berumur 60 tahun, telah dekat masa ajal dan menuaimu. Tetapi kamu lalai memberikan jawapan, padahal tidak seorang pun yang memberikan pertolongan kepadamu. Bukankah aku telah memperbanyakkan peringatan-peringatan untuk dapat mengingatkan dirimu? Dan bukankah telah datang kepadamu pemberi peringatan itu? Kemudian dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah menangguhkan akhir ajal seorang hingga sampai 60 tahun. Maka maksud hadis ini adalah tidak ada alasan seorang untuk meninggalkan taat kepada Allah di mana ia telah diberi kesempatan berumur cukup panjang dan banyak kemungkinan untuk beramal. Maka umur 60 tahun menjadi batas akhir ajal seseorang, sebab dalam usia itu dianggap waktu paling dekat menuju medan pertarungan maut. Pada usia itu nampak seorang itu lebih pasrah, lebih khusyuk dan penuh harap. Hal seperti ini tidak lain adalah kerana kemurahan Allah terhadap hamba-Nya yang telah dibekali dengan ilmu pengetahuan, agama dan hidayah-Nya. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Hadis ini berstatus hasan.
An Abi Hurairah radhiyallahu an rafa'ahu a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man tajawwaza zalika. Maksudnya, umur umatku di antara 70 dan 40 dan sedikit saja yang melampaui 70. Hadis berstatus hasan. Ada sebuah hadis yang diterima dari Aisyah. Katanya Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang suka menemui Allah, maka Allah pun suka menemuinya. Dan siapa yang benci menjumpai Allah, maka Allah pun benci menjumpainya. Kemudian Aisyah bertanya kepada Rasulullah. Kata Aisyah, ya Nabi Allah, apakah maksudnya benci menghadapi kematian? Padahal kita semua benci menghadapi kematian. Aisyah bertanya kepada Nabi. Kata Aisyah, ya Nabi Allah, apakah maksudnya benci menghadapi kematian? Padahal kita semua benci menghadapi kematian. Lalu Rasulullah SAW bersabda, maksudnya, bukan demikian. Seorang mukmin yang mendapat kabar gembira akan mendapatkan rahmat Allah, kurnia dan syurganya. Maka dia akan suka menjumpai Allah. Dan Allah pun akan suka menerimanya. Sedangkan orang kafir, apabila mendapat kabar akan menerima siksa dan kemarahan Allah, maka dia akan benci menjumpai Allah. Dengan demikian Allah pun akan benci menjumpainya. Hadis tersebut menjelaskan sebab takut dan tidak sukanya orang mukmin itu menghadapi kematian. Kalau seseorang itu merasa sudah ada bekal untuk menjumpai Allah, sudah bersedia dengan bekalnya, dia akan merasa gembira dan menunggu-nunggu masanya untuk kembali kepada Allah. Karena dengan matilah dia dapat bertemu dengan Allah. Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu an sering menangis di perkuburan. Sayyidina Affan ni sahabat Nabi dan termasuk di kalangan Khulafaur Rasyidin. Dia selalu nangis di tanah kuburan, menangis terisak-isak, ya, dengan sungguh-sungguh. Maka ditanya oleh orang, wahai Amirul Mukminin, ketika itu Sayyidina Utsman sudah menjadi khalifah. Wahai Amirul Mukminin, mengapa Tuan sering menangis di perkuburan? Maka menjawab itu Sayyidina Utsman pun berkata, ya, maksudnya, kubur adalah tempat pertama menuju akhirat. Kalau seseorang itu sudah lepas dalam persoalan kubur, peristiwa yang sesudahnya tinggal yang lebih ringan. Kalau dia belum lepas, maka yang sesudah